Kini pelajaran nan ketiga yang falsafah anau dirimbu, simakkan pulau rasionya. Tumbuh tarago orang tanam barabui sigai nak memanjik sabalik kampuang mencarinya. Saja urek lapeh kapucuk dari luar taruh ke dalam indak suatu nan terbuang. Batangnya mengandung sagu makanan orang sanagari jokudo-kudo malama. Ruang diambil ke pincuran kok dikabuang di bala-bala elok kakasau je kalantai kapaga na rancak panah. Daunan tuo jadi atok, nan mudo ke daun rokok lidih disusun jadi sapu. Ijuaknya untuk ketali, saga pun banyak kegunanya, buah lama mironya manih dimasak menjadi gulo di param tua namanya kok rasan itulah cukup. Sampai kami yang palapahnya. Tak pakai karabu api, balun datang catui ronson ada buat pemanciang catui dakeh. Sungguh pun awak orang bertuah, banso anau indak takabua sipai sombong jawa sekali. Tagaknya menjauh-jauh, indak memilih tanah tumbuh. Di bukit, di lurah dalam, di leriang atau nandata, dia di gurun tanah lakuang, inyo besanang hati juo. Daunnya tarimbun name. Indak menggaduh suok kida, kok gugua silaru tuo jatuh belunggua di rumpunyo indak tasai seorang kaladang. Santano manusia mencontoh anam, batang sampia namunyo juo, maku pastilah. Nagari aman kampuang santoso kemah ripah loh jenami bareh murah tanam menjadi. Itulah masyarakat adil makmur di bawah naungan ridha Allah. Badatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Sebab itu kata ayahna, tiap orang berpancarian mempunyai aduk masing-masing. Tak ada istilah pengangguran, tak timbun jurang kemiskinan, hilanglah bingit kenan kayu, kecemburuan sosial kecek pemimpin. Sadonya berpotensi, sadonya aktif, sadonya kreatif, sadonya produktif, mandiri hidupnya. Nan buto mengambil asuang. Nan pakak malah pebadia, nan lumpuh manggaru ayam, nan bingung suruh-suruhan. Inilah sumber daya manusia, modal utama pembangunan. Niro ndak boleh sombong kelidih dah. Kok indaklah karajo sapu batumpuak saruk di laman dima kata pe adipura. Walau hanya miang palapah usah dileceh diremehkan, daerah buat kai duit api, de api masak nan matah. Mako nyampang koi duit tak berguna, Ilyas santai mudia bermain lah gadang bagendong juo hidup bergantuang keranggai. Malulah awak bakehanau kuranglah pulau dari sampia. Inuk manuangkan tu nak kanduang, bau berpikir dalam-dalam. Kaba baraliah hanyolai sungguh baraliah sinan juo tokaji tentang bio-bio. Nan dikatakan bio-bio nak bagagang panjang memanjek biasa tumbuh di baluka saujuik jo kacang paga. Buahnya berduyun-duyun rononyo bak kunyang ame halwih cobulu anak kucing. Itulah miang sabananya. Mako selain bernama bio-bio kacang miang namanya juo jaranglah orang nan tak tahu. Deinyo bagagang panjang, bio-bio menjala tanah, supaya tagak ba urang pulau tapaso malilik batang bagantuang kari. Banyak kacang pakaru kacang miang paling menggata. Gata dek miang bio-bio taseso sabatang tubuh. Ba bana sakit padiahnya, suliklah ayah mengatakan tanyo ke urang namarasai. Sumpah sarapah caci makian upek caraco cari bungkang disisiah salamu hidup. Jangankan kamadakei, mandanga namunya sajo uranglah jajo menggarutu kok kunun menggatia kepamenan. Mainda urang beke lalu, joapi memunahkannya, tunggu dikikih dilantiangkan baitu doso kecamyang. Mako, nyampang kok kita manusia memakai sifat bio-bio sakampuang kanai miang manggata bilang nagai.
Jauhkan sipai nambak kian naknyo salaman idi awak. Coba angino ang bayangkan. Ulah de aswang jepi tanah gunjiang kian kincah kemari. Bisa merarak kasih sayang urang balaki sibaknya. Tiba di dagang baniago. Labiah ditimpo kebakaran. Santano api nama makan tinggal yuo puntuang baronyo. Taga adek bini dan ki urang toke menjadi anak buah. Nyampang kok kantua ditimponyo. Direktur masuk penjara, manajer ditukar tagak, komisaris tabo rendong, kini PT batu katangan. Untuk itu ayah ingatkan, hati-hati dalam bagawa. Banyak bertamu bio-bio nak ulek bulu istilah lain. Ba karena bio-bio nak mului manih baso ketujuh awak talen perlente pulo sia mendake kanimiang. Ado kalonyo potongan dukun, paham rasio hati orang, ahli membaca rata tangan ramuan manto ke manto. Kadang-kadang tak kau lama, hadisnya beruntun-runtun mengucap taruh sabanta babuya orang disuruhnya. Ado pulo bantuak sarjana, mai aja pasal undang-undang soal liberal demokrasi copakar demokratipi. Pendeknya nak bajalin tutu aja otak berisi aswang pitanah nan indak diado kenyo. Pura-pura ibu kasihan gayanya ingin nak menolong. Berisua orang lata gagau marawang sepanjang jalan beliau mengakak di sebalia. Madoi orang macam itu nak. Nak aman nak janta seso ado sipai yang dipakai yaitu menjauh. Mencuba merambah bio-bio. Ke inyo dioyak dari bawah atau diruntun dari ateh. Alamek miangnya batebaran badan nang juo nang kagata. Kalau masuk ke palang tangguang, sakadar mendebat menumpalah, eloklah menyisiasa jui uang. Sebab dialih lubang jarunya sulit mencari jalan banang, indak batali ke diri atau betampuak ke dijinjang, selain dandam parang batin, batinju kesudahannya. Basuo pantun orang, jam gadang di bukit tinggi talatak di pasar teh tukang palindih dahulunya. Haluh karaja orang kini mengarang bungo yu karate dek kumbang basasok yu. Nak duo pantun sailing babuah rambai digugua bungo disasok barau-barau ulah parangai kayu bungkua caya malaleh kudak kabau. Pahamkan bana tu nak kanduang. Jago diri yang kini miang apolai menjadi miang samu cilaku keduanya.